Is é Boirinn an Chláir ceantas na háiteanna is deise in Éireann, agus tagann na milliún tuarasóirí chuige chuile bhliain ó fud na chruinne. Ach conas cruthaíú áit chomh-úthúil mar seo. Nuair atá báisteach san atmosfér, meascann sé le déoxide carbón agus cruthaíonn sé agéid lag. Is an seo a tharlaíonn cinál de haon caitheamh ceimiceach dar bhanam carbonátú. Gearann an tagaid atá istigh sa bháisteach na clocha agus cruthaíonn sé powl nó scuilteanna. Na hanamnacha atá na scuilteanna ná gríoga agus na písaí atá fágtha ná clinteanna. Bhíonn pábháil éalclocha os cionn an talamh, ach faoin talamh bíonn a bhfad níos mó go hiondúil. Meascann an báisteach leis an calcium atá istigh san éalcloch agus cruthaítear carbonát calcium. Nuair a hitann an carbonát calcium ar an talamh, cruthaítear cón dar bhanam éalchuinle. Uaireanta, ní hitann an báisteach go dtí an talamh ach thosaíonn sé ag tarraingt ón síleáil agus cruthaítear éalchuinle. Nuair a bhualann éalchuinle agus éalchuisne le chéile, cruthaítear colún. Le pábháil éalclocha, éalchuisní, éalchuinlí, clinteanna agus gríoga, an raibh is agat a gcrabh tíorchó speisialta sin agat?